Re ri hermano Felipe kum xa k'ax k'olik cha. Chacha xisb'ek, pero kum xi'an su reemplazo in kakikot le wanima'. Amén. Va xew k'o waj pregunta chiwe kamik sik'i Biblia wa xpetik qachalal kuma ixk'i. Chiwasaj ampe ri Biblia qachalal, por favor, chixjalele chiwasaj ri Biblia. Biblia, Biblia, por favor, hermanos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Santo Dios, k'i Biblia. Pero arre k'i le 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 emaj ke. Arre ya. Bye. Ahora chiwasaj ampe li celular. Chiwasaj ampe. Vayan k'o jun ch'arch'ax laj we qachalal. Apen kok chi llamado xpam pero ten ku'on funcionar. Amén. Es que k'o kib'inik es que le Biblia caro ke cha. Jumpa' rajil jun Biblia 200 o 150. E k'o le jun teléfono ke kiloq'o 5000. Xaq skakil kib' lal toma chupam chi ink'o wi ati'ik kachacha. Wilale nupalaj b'alaj utz kacha. Tiri xa utz'ajom k'oxob' ukojom chupalaj. Va. 30 años de aniversario. Amén. 30, incha anin 39 años. Sus ka quien xeta kalab ri kates nuevo nujunab ri pero la xkib'ij la kul na ri hermano os jela la kikib'ij. Claro Dios weta'm chik kinultak'al na waral. Amén. Porque te nueve nujunab o 10 nujunab eh nub'e taris nuxajab nukojom eri ch'ej ris nuwatz'yaq como le nupapá inkaq'ab'arik nupapá ink'e ruk' ajq'ij kutas un pregunt kastix kinaq' chuwi taq raqan je la ki'an le qatat qanan ka'antaj le ch'ab'al kuma ka'ej jun b'as kikux pwi ay basta. Pero jachin xeriqonik oj maj qaxajab' kuj'e pa escuela kab'ikob'ej le maestro chqe chweq ruk' tenis kipetik pero bien preparado maj nuxajab' in kajib' la luwi wixk'aj elenaq wachalal kumaj kinetz'anik xa are lulew kintakij b'ik. Va. Ahora kamik kujtzijon chrij va chijaqa ri Biblia pan kiq'ab'aj tiyab' k'o jun at keb'ano es que el hermano otz xa oj kujub'ij xa xa la tat kumat k'o chupam. Va, chujtak'aloq pues. Que qatzijoj Jesús kamik. La kiwaj qatzijoj Jesucristo. La utz kitax ri Jesús. Lectura el Santo Evangelio según San Juan en su capítulo 15, verso 5 en adelante. Gloria a ti, Señor Jesús. En el nombre del Padre, en el nombre del Padre. Amén. Bye. Kub'ij chike. Enrique kachari Jesús, yo soy la planta y ustedes son las ramas. Amén. Enri inuwiri uva kacha, ishkuriri shuqab kacha. Hachun kurijun kutas chwijin y kintas tawi bin chrijarecha. Amén. Kintak abanu pangela katakik una shak ujericha kachakijna. Amén. Kachakijna. Ya cuando machuru wachirik cha teri katubik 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 kamulishik. Ya shmulutajik tek uri kak a a che kaporoshik cha. Palabra de Dios. Palabra de Dios. Gelak ka ancha. Evangelio, gloria a ti, Señor. Con él, ma kishpepa mis kachalal. O kiwilta mis ish. Eko ke bano kamik, iltala le mis ke cha. Share le pair ke kohowek ke cha. La re ko mas atila tuek isho kibe ka u. Chile pair re la re mis la ku koho kachalal. Amén. Ba. Shishtailak. Inri unubiri che kacha. Ishkuriri shuqab kacha. Amén. Hachuri ruqab che. Ri jun che' qachalal jacha wa najan kine'y bien utz. Y jachin k'u ri k'o che. Oj. ¿Cuántos hermanos e k'o ruk' Cristo Jesús? E jampa' qachalal qas de vera kakaj Jesucristo. Tzij chi kiloq'oj Jesús pa ri wanima' qachalal. Saber, no saber kinkoj taj. Wene xa mal tz'nawa x'an taj, purol, purol, purol preparato nuwa xaq keb' chwe kawaj, Dios, pa nuq'ab' k'o kinya kan nukojb'al kecha'. Xas uwas tzij taj. Pele si rixoqil kb'ixik, ate k'om chawi'ej na'om, nkawil taj xa xinb'eya taj, ko e k'i le tak'alab', ay mane xaq kexaq'aq' tak'alab'. La utz ri tan kqab'ano? ¿Ah? Utz taj. Esa es ma, mala educación. La palabra de Dios. Y cuando katopan al altar de Dios, jas qab'ano cuando kojok cho al altar qachalal? Jas qab'ano? Kojok, amados hermanos. Amados hermanos. Y ya x'ensataj ka ri ranmal la uxoqil umal tzam pataw. La ki'esaj ta kixlab' ri uxoqilal le tzam aqan predicador. La maj jun kub'uk'ej aqan che rixoqil. Chiyaka li ab'om chib'ij iwib'. E k'olik. La palabra de Dios kub'ij. In ri uwi' ri che' kacha' ix ixuq'ab' kacha'. La iglesia 30 años de aniversario. Los 30 años de aniversario cuando Jesucristo xo'on fundar sobre esa roca mi iglesia. Amén. Maj katzaqowik kacha ri Jesucristo. Amén. Aunque kape waja jericha, aunque kape jun jela, xaq kupuk'ij rib' che rab'aj. Ba, como Jesús xch'akanik qachalal e k'u le oj ma k'u rajawaxik ujch'akan iwuk'. La keqaya qib' oj hermanos kujch'akatajik o oj kujch'akanik? Chib'ij k'u laq oj kujch'akanik o are ri k'ulel? No. Es que le qachalal jampa' junab' la tat. Cuare, 60 años. 68 años. Jampa' años k'o pa la kojonik? 35 años k'o pa lu kojonik. Ba. Ila le maj chikana'taj cha. La le maj chikuchomaj, are kuchomaj la are Cristo Jesús. Pero rajawaxik qak'ama qe oj qachalal. Amén. Cuando kakam le qachalal, jachon k'o chikanoq. Rajawaxik keqatijoj chi nik'aj. Amén. Cuando kawil si jun xokoj sin kumoch' rib', qachalal kamik kinkojoni kawil sun k'aslemal. Te kawlo k'o pe'saqirik herman, b'ij che toka pachak quk' hombre. We xatpopa b'i at, are kakanaj chikanoq. Porque qonojel xa kujkamik qachalal. Pero la palabra de Dios, Jesús kub'ij, we ix kitas iwib' chwij kixintak'ab'an upajela itukelam. La k'o na ri' ri Cristo quk'? Cuando xujutas apanoq, uj maj chik, ni li Jesús maj chik quk'. Pero ¿cuál, cuál error cuando oj kiqa'an cometer? Es porque jasche rajawaxik kiqa'an cuidar li qak'aslemal. Amén. Junam ruk' junam ruk' cuando xach'ab'el awxoqil. Jas xab'ij che cuando xatopan ruk' nab'e viaj. Cuando taq at'enaq pa le b'e atnaq tojaj taqam usab' ya qachalal. Xa kamik la in chanin xaq naj inpelo pa ki'an che naj nub'ya kinpaqab'an naj nuwi' qachalal. Pen xik'am ta le uxoqil nak'ama b'ik cha'no porque are nim chinuwach. Y xinloq' atutakon mas nim chik qachalal. No, mas akinel ke in chawij kincha'. No, le uxoqil k'o uchak choja. Cuando taq xariq la uxoqil, tat, cuando xiriq iwib', la xiwaj iwib' o xiwaj taj. Nab'e viaj xich'ab'ej iwib' jas kab'ij che la cuando xel b'a wuk' b'e ay kajiq'jot la wanima. Xb'e ri Ignaxwan kecha'. Bye. Y cuando taq kik'am iwib' la ki la kaloq'ox la lalb'atz kopan pa le ja on kaloq'ox taj. Ay Dios, katik'ax pan lu palangan le le miq'in kaya che ch'aja la q'ab' nan. Je kecha la re kuch'aj lo. Pero we ya x'ena jun mes la kaya na chena. No kamik aqal atzi wa aweta'm kachapanik kun aweta'm taj ya mes xak'ulik, xak'ulik. Rek'axik en la iglesia rajawaxik oj kujk'oji'k b'aj en orden los sacerdotes, pero rajawaxik ka'an predicar kaqek'a'aj a Jesús sacramentado. Amén. Porque xab'an jun k'ulanem ruk' Dios, ri' nak'a a las 5 de la tarde taj katopanik. Jas hora kikoj le celebración ix pa taq domingo? A las 2 de la tarde. Ya a las 2 de la tarde mesonik ko'on chi li ixoq chik pa li iglesia. La utz pa rilik, qachalal? E k'o keb'ano chike li ixoq. Es que li nuch'ajo'n k'o naj cha kinb'an na k'a a las 6 yatajnaq chi mensaje kopanik. Dios k'anik, qachalal cha. E Dios k'anik cha texopan la re'. La servidor ri re ri Dios. Ha, y tek'uri' kab'ij, no, rajawaxik oj cuando keqa'an servir Dios es porque qa oj k'o la ruk' Jesucristo. Amén. Pier cuando at sin solista, at sin cantante, at sin predicador, rajawaxik nab'e pa la iglesia. Pero e we k'i kachokonsab'ej jun rat pa iglesia, jun rat pa kay, jun rat pa iglesia. Kawaj kik'am ni ejemplo. Pero nare ta lal tomab' kinb'ij, ri are ri' xeb'anowik in xepe taj. Xepe taj ri'. Cuando lej nali kach'ab'ex mal na Xwan, xch'ab'etaj kama na Xwan petnaq chi natek, xtak'i' chi ruk'. Pe xq'ax chi nawe xutzijob'ej chik. Petnaq chij na Sis xuch'ab'ej chik. K'isb'al lej na Ch'ox. Jachin kuk'am ri chke le 5? La are le jun, la are le jun, la are le jun. Are la Ch'ox b'a. Kamik kaqaj lej na Ch'ox piq'ab'. Ya. Le 5 porque na alaj ta ri jachin kak'amo. Así es con Cristo Jesús. Cuando at kawetz'ab'ej uwach Dios, es que rin qas tat seguro. Maj jun katijoj ri chawiq at jun k'ixtu lelaj taras. Tzij. Junam ruk' cuando taq kurqa jun Navidad, jas xib'an pa le Navidad cuando xpetik? Será que kiloq' lestaq manzana le re pakay? Xixiwil pa despensa. Xaq sare ke k'aj loq tela pa kib'e katkipaqchij kanoq. Cuando at kawaj katok jun siervo, cuando at kawaj katok naj chak, kawaj katok naj profecía. En primer lugar, chakunem en la iglesia. Amén. Kat kat kanuk'uj la awal, kab'ij chike la awal, katq'ab'artaj tat, katq'ab'artaj, katzijoj utzij Dios che. Amén. La bien jelik parilik awalik beat pa iglesia xetopan choja, per kab'irilaj los books paja. Inaj nitz'ak'al tan katowik. No chi ya bechen xa rej na Marco Antonio Solís xa utz kutala. Y tek'uri at predicador. Tek'uri at solista. Tek habló jun vampir chik tan karil pa televisión. Arela, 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 le qas kat'ubun samikaj, mejeri qas ki'anix. Bana im majnutel pa ja qachalal. Loq' ta tel, xat dishan kin riq taj kin riqo. Loq' ta kin echu ek masatena kin loq'ol jun we de 50 pulgadas loq' ya'oj. Pero lo que pasa, y japa k'o ki televisión, pero pura alabanza, puro prédica kakil chupam, chiyekam peliq'ab'. Ba, e k'o le xaq puro itzel taq película kakil chupam. Arej na bandam cha. Arej na ber jastaq jastaq ub'i jna Rambo cha. Tek'uri katopam pa la iglesia, ber katoq'ik qachalal le enemigo tajen kaka'y chawe. Qué lástima kachar k'ulel. Pero cuando kawaj ka'an servir Dios, tenemos que ser bien preparados, hermanos. Amén. La utza utztaj. La vieja kikotik wachalal, jun xaq'ol na kamis jun semana uch'ajop la uxuqik akoj chub'ik. Jas ka'ano cuando katopan pa la iglesia. Jun semana y puro kachakun pa q'ij awasam k'atan. Ntir le qachalal kina rixlab'. Ja chule hermano Juan. Smi, xan kapatanex ta malar xoqil. Areje ko'on Cristo chqe cuando usta qe kaqab'ano. Porque la Santa Misa cuando jas kib'ano cuando kixopan choles le padre cuando kik'ama lu kik'el le qaqajaw. La bien que nawcha. Cuando kape le sacerdote kub'ij, "Este es cuerpo de Cristo." Jas kika'no ri'? "Sí, amén," kecha'. Cuando ke'l loq qachalal, kakib'inb'ej 2 horas la ke'l cho el altar loq ko'pan k'a chikaj re la iglesia. Cuando ya xopan ya xarka le Santa Misa, jas ten kiki'an chik? Te katala ajatzijol nche ximpe yala pa mis kecha'. Nche xuan xan xinwil yala xatok pa mis. Nche k'oy lejna k'ulel pa mis xinwil yala. Marela xaq kaya ana uyab'. Xaw xpeq la karaj chupam. K'axa awib' nan, hombre, amén. Ek'o wach qaxo'l we maj. Ha, ek'o ba. Are le k'o k'ajlalel. Ha, xjupilab' le qachalal, son mentiras. Es que oj nkeqab'an, nkeqa'an ta valorar jasach le keqaj pa qanima'. Muchas veces, hermanos, tal inkin bij chichalak. Ek la palabra kubij, "Muchos los que me dicen", kachari Jesucristo, "Señor, Señor, pero yo les digo, no tienen entrada en reino de los cielos." Amén. Maja derecho que tok chila chikaj. Chikuyo kin bij chiwa. Pablo kubij, le k'o pale corare ri Cristo cha. Ko chi chapa kacha. Ahora e k'o afuera re le nucoral chikutuli aq chikiwach kacha. Jewa banom che la luz tojel q'ij. E japa qachalal jewa kibanom che la kiluz. Chiya la palme ya no jewa inom che li luz che chikiwach ruwinaq. Ule k'o jun k'o na yab'il chqaxo'l. Ja, k'o wa un kum la xo'j katol ke kik b'ri. Nche xo'j katol xub'ij ale pachqe wa xi'an yab'il kecha kilina li confesión. La tzich jeri ub'im le sacerdote. Maj rutomin xjeri kub'ij le padre. Padre Tomás kapan ko ko xuxilo. Wat catequista jat'ij ra pantalón kecha. Jeri kub'ij wat predicador jat'ij la xajab'. Maj un cobarde kok chila chikaj xiton. Utz kita rutzij Dios. Kixtas kuna katak'ab'ax nupanoq y kachaqij nacha. Wene k'o jun sinchaqij chqaxo'l chanim. Ya sinkinchaqij in kecha. Yas. Nomaj kitawa kacha xare el talin kol utz xwilo kacha. Pierne kol q'an luwi kacha aj takon. Loq'o takon la uxuqil kawil na wan katzir chawach. Loq'o jun pas de 4 cuartos kawil na qachalal, loq'o jun pot rajil 1000, loq'o jun ruq rajil 2000, k'o yala qachalal omaj. Ha, loq'o paro xajab' rajil 500 quetzal, loq'o pe jun paro ixkin jas kono. So santo junem alaj sinu la kanab'ej chawa. Pero como kapatanij la uxuqil. Jun chik k'ab'i uxereche. Tzoqopim ta jun q'ab' xaxkin tat, hombre. La que qasaj uk'ixib'al Dios con ojer riqan. La utz mutayik ta kita chwa qab'ij saqari la on saqik. Malay sant porque antes chibitar ni porro porque le waral que porro y la waral. Che que shukuban y la waral que kikaj piegrin chiki chikaqa piegrin chiqawi par kur qajwis qachalal. Porque la palabra que Dios ya ta qetzabal na wetzabal taq shato. Ujer tiempo shaponolij pelot pataq kam, pero ahora kamik ya no es tiempo, es tiempo a anunciar, a predicar el evangelio. Amén. Aunque se enoje el diablo, a mí qué me importa. Amén. Aunque el diablo kakanar chuij kanarana. Cristo Jesús kopawanima. Amén. La utz que qalaq'oj qatat. La kilaq'oj Jesucristo seguro kilaq'oj qatat. Eko la toma jóvenes la kilaq'oj es Dios. Jóvenes la kilaq'oj qatat. Ha, xay ko ta osh osh ke om. Che. Tesh naq na celular na pa ke cha che papa. Pa xayawi ke cha che. Xa sik'oj ke cha. La tzika sik jun buen celular kamik pa kay. Are ko le sintat, hawi ko na wetan taq pe Estados Unidos taq le puaq. A 5, 7000 xtaqa che xulo. Are ko le sin catequis ko bij, ay taq ko buena, wasa jampej no pota. Hasta kawaj katz'anab'ax chule jun celular. Pero we k'u xitij urajil k'o pa Estados Unidos, pa q'aq' kixb'e wi. La je ri' o je ri' taj? Porque e k'i kamik. Por eso, amados hermanos, cuando el diablo kawa'lij chij jun predicador, es por decir la verdad. Amén. Cuando at wachalal ali, wachalal ixoq, we kawaj jastaq, we kawaj awachajil, ta che ri Dios. Che kek'uli' la al altomab' b'ej ta in, no kixk'uli' taj, no. Porque le Biblia kub'ij la achi ruk' li ixoq kakana jun, kacha'. La b'a in cuando xinta che ri Dios, Tat, ya'a la jun wixoqil, Señor, qas are rajaw numeb'a'il, kincha che ri Dios. Tew lo petnaq la su wixoqil, qachalal. Xinsik'ij xaq suse'nik la. B'a xqak'am qib', xujok pa matrimonio. Xujok pa ja in aj confirmación in xok chila' re'. Ahora chanim xqatz'aqatzaj xel la re' xujel pa seminario ruk'. Le xo'on recibir are' are el poder del evangelio. Amén. Oración ten kub'an kan ra re' cho ja pa kiwi' ri yowab'ib' qachalal. Pero e k'o la wat ma k'ax, une k'o jun ya kuk'ax rixoqil chiwe. E le qachalal ijab', la ma jun kuk'ax rixoqil chiwe. Utz ta chik katiwilo cha, man je ta la xtich'ab'ej ojer, mutzij la kakowir la uxoqij aqan kakoj che. Loq'o ti'ij che kawil pena jas kuno. Ja, ke jun q'ulum alaj ixoq ale, tengo la solista chik. Kata kub'ij la palabra de Dios. Katas k'u nupanoq kacha, y kachaqij na, tek'uri' kat'ub'ik kamulixik. Moj de acuerdo kujmulixik qachalal. Y kujporoxik. Y tek'uri' are chi' ka'an le velorio. Pier cuando k'o le b'an chiton, chiton. Ja, jas kaka'n le qachalal, la koq'ik on koq' taj. Cuando maj banda, taq koq' taj. Cuando kapetik pier le más allá del sol, juntir koq'ik. E k'o ixoqilon kamik cuando kaqya kaqal le sirachajil pas pa le jul. Cuando kaqasi, ixaloq, ixaloq, kink'aq b'i wi' chala tzi chi kuk'aq rib' ixupatanij taj. Y jas che kiya ta b'e che kiwil na kuk'aq ta rib' qachalal. Xab'anel tzij mentir, mentiroso. Xa la xa iwawech kon, are k'u ix qachalal, nka'etaj o nka'etaj, kitixixeq awa pur bujolom, tek'uri' are natz'eb' tan karil chkanoq. Utz kita ri utzij ri Dios qachalal. Juntir kujporox iwuk' we utz ta qe kqab'ano, hermanos, amén. Waj nu korwat qachalal je kape jun ra' wakax ka'e pa q'aq', nkonton sak kin'e pin infierno we utz ta we xinb'ano. Amén. Qa'na utz, hombre, qa'na utz qachalal. La le komon kek'iyik on kek'iy taj. Je, kek'iy b'a, la le comunidad kek'iyik qachalal. Xane wuk' in paja qachalal taq pur comunidad keki'an paja. Y ko'pan jun grup, kel b'e jun grup, ko'pan chi jun grup, kel b'e jun grup. Amalay le pwaq kelele konej kan cho altar. No, maj, e k'o pa yab'ilal. Ri Dios cuando kachikunik, Dios te pagará. Amén. Dios kutoj na chawe, pero utz la chakunem kab'ano, nxata juna, junam ruk' qachalal. La te disculpe kinb'ij wa jun tzij. La kiloq jun ak' ix le jas kib'ij che le jnama kujcha che jun gallina. Cuando kawilama satenan qachalal, japara jil jun ak' le bien bien le kaq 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 kujcha che lu teshet. Jela qab'ij che le ix. Jas kib'ij ix che. Va, pero kicha qachalal. Jampara jil jun ak' pero bien ulum ala ak buen pa caldazo. ¿Cuánto vale? 100. Ek wexariqa jun qachalal, ek o sison, ek o k'aq, pixnak le jun raqan, jun saqtu, jampara jil. Kata ko jampara jil was ak. Na, xay kuyala xa moqan sison chawe k'ama b'ik. Un siervo hermano qas fiel, valorado qachalal, vale caro, amén. Junaqchak vale caro, qasich qatre Dios qachalal. Ahora xaqat naja pascal rey Dios qachalal. Un predicador hermano, pero yo no lo que pasa en que sub la bom. Un predicador abom kach. La kolik qachalal maya. No, lo que pasa, sabe buen takaj ojo ma sho. Ay, sak se ki chapala wan ba. La seguro ipukojonik? Stat, Pierre b'ane ri qachalal tikapej nawe tremenda pawi kaq'ij tab'ala. Ila laj q'ojom k'anaq la kasanalaj uloq. Are la kuk'is xib' aq'ab' cha tukelam sanalaj ana in tajan kinya uq'ij Dios. Amén. La utz kaqaloq'o ri Cristo o are utz kaqa'an rebel chb'ilan qib'. Ewa takape ri Cristo chanim kabirir tuwach ulew saber la kixtak'ik. Hey, chush kixtay te baril no tzij hermanos oxib' yak'o wuk' in león. Pero maj predicador, maj catequista katb'anoj perdonar we ustarachak Dios katub'an castigar. Amén. Ampa utz secretario tzij Dios. Ya palma che we utz kato. Gloria a Dios, gloria a Dios. Yaqariq chiwaral. Mismo pale el Evangelio de San Mateo en su capítulo 5, verso 13 en adelante. Jehová kub'ij. Ix ri' ri xatz'am cho ruwachulew. We ratz'am nakachayu na nakatzayin ta chik kak'aq nab'ik. Ja, jampa atz'am ek'o cho ruwachulew qachalal. Chiyaka ke liq'ab' le qasich kisayinik qasij qasij kisayinik qachalal chiyaka liq'ab' pues. Oh, Santo Dios. Ek'o keb'anoj kamik chita kib'ij kan chiwa. Pa li comunidad we k'o jun solista qachalal chiya libertad cha. We k'o naj oración qas profecía kel en la iglesia kaya b'ech ki hombre, amén. Pero ek'o keb'anoj kamik no, ya nesa tok solista, in kab'eta chichi, ya no chicha, ya no chicha. Maqasach qab'e xito. Pero xew chiwila we utz re kub'ano. La utz qachalal. Ix ri satz'am cho ruwachulew kacha. Wen kisayin ta chik. Pimpierna ko ewi wukono. Rajawaxik oj le qaluz ke qa'an lumbrar chkiwach le winaq. Amén. Y jampa comunidad chani jewa ko on kikomon qachalal. Qasich kapoq'owik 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 ale. Amalej wune ch'a'oj kab'ano. Ek'o xaq ch'a'oj kib'an pa komon. Aje cha xaqare ka'e chila' cha. Je at cha xaqare ka'e kuj eta chik o mejor jo pa q'ojom. Xaq sarer jun q'ojom xaq siyamaj chikanatajik qachalal. Man kanataj chi o kanataj na chix chiwa. O kanataj na chiwa. La lal Tomás, sí. Pierre lal Tomás, xa jurat ko hekayaq papá ke cha. Xa ko hekayaq ke qilana la taq q'ojoma kol k'anaj ke pe wi ke cha. Are ko les nakna xalaj tat utz bala porque kowla baloq. We k'o kix we ja k'o kixojosanik chi paq'ij qab' chkipalaj. Uskiri tat jeri kabi pa ojon ko. Che, askere ri jeri xakabaj ri kixojosaxik qachalal. Por eso la palabra de Dios, kanar usukil pa la comunidad. Que hubiera 30 años de aniversario. En que la bendición de Dios. Welaj kokari sel chiyaba kanchichikush. Laj kokari diablo en el nombre de Dios. Kelbik. Arechis el Espíritu Santo. Amén. La vieja comunidad, o profecías, o cadenas de coro, o grupo, amalei santa, le comunidad, 2 horas de le chabal kibano kachal, juntir kujoik la utsa utstaj. Hey, Dios, kiko temal, o la común o kachalal. Apenas 2 años, pero en 14 años cogí para una comunidad. Dios, cuando yo que con comunidad, apenas 2 años, na mentir que no 235 chikchani. La shito kachalal. 235 ishaq oj kachalal, ni kohom tele ushoqirin, y oj och. Oj ke kachalal, tit wal ku har ken kam bek. La u tashin kam lo kurilan kiyat kiwa. Eh, tashin kam lo kune shaqa como ne qarrikil ku. O kiyawa kachalal, kiya o widen chel hermano Miguel kuya o doble shintij mier. Amén. Pero qanar usukil hombre, la que us qar usukil iwu kachalal. La kiwaj is qaskiban verdadero, wa kiwaj kish echila chikaj. E jampa qasit tajen kitzkojo lugar aj chikajil. Bye. Ahora kami qaila baqi chir no khat le qastaq le sharri wachulew. Bueno, al 15 de septiembre, kabana nek mal jun palangan. B'ay kink'am nejem kaq'ax lal Manuela Marroquín la kuch'ak jun palang'a rajil dos quetzal cha'i ku'lanane. Jas kib'ij jachun le ko'on restil are más nim kaya che kecha. Y pierat kaka'nanej qachalal. Jun dos quetzal katzaq akojb'al. Por jun dos quetzal, ana pensar, hombre. Kaq'ax laq chare kutiq le media naranja cha k'o jun canción de media. Hi kaka'nanej mix k'o la juch'in jak'ix qapalaj qachalal xitoj. Wale k'o maes qaxu pe kini'an perdonar, pero sí are wale qasub'elal. Le qas le rech qa Guatemala oj are las taq k'ulun pe kamik chik'ay b'ik puro disco chik kokik. La le ke kojola le pa jun chi país puro aj mexicano. Pero en cambio le ke oj ba are k'o le at kab'ij utz la kataq b'la uxoqil utz la jata ch'akal han qapalangan kumat jun q'orot kachakun taj. Pierre we rajil 200 ke ik jas kakano. Kakana hasta k'o ke ano kamik taq mu iblom jas k'an che la pupu taq ke ya ke kiya la pupu ke era tixoqi ka kik'ajakan ki. Ja ta tixoqir b'ala no katin rap chaqan. La k'ixib'al la k'ixib'al taj. K'o k'u le jun kojonaq lo ja jun xoqil le hermano oh. Xane lo kaqaj la panuq'ab' kechala porque kimak tari la b'om jeri ke kib'e kum nutzoqopem b'ek. Pero en cambio iglesia ntzuyam le uxoqil kinopanik le amén. Rek'am lu Biblia re wek'am le nu Biblia in kojxuki cho le santísimo. Le mamá qana le qachak. La paz katrokb'ej ritzel. No qachalal. Bye. Utz tzij ri Dios, hermanos. Kaya palma che ri Jesús. Nim ta le predicación xib'ano per con todo wanima. La utz chito. Mo kini an invitar. Ah, eko ke bina hachin ke kamo chila mejor ya no. Pabla bachu qachalal. Tela chikin wetat ulaq. Ya lunes kinel chubik a miércoles chikin salih laq. Jueves kinel chubik a domingo chikin kinulik. Ishlawan kinikulaqta, pero are k'u Dios utz ko'on chqe kujuq'ilo qachalal. Amén. Cuando kawaj chapawaj kas kaq'ilik utz katelik qachalal. Cuando at kawaj prosperación ay Dios, at utz ruk' la uxoqil. Jas kikal le musib kamik are cuando keb'in pa kay. Kakimatzaj kib' on kakimatzaj ta kib'. Te kawul akse tak ach kiwach kitz'umaj le kichi'. Pero are k'u le at kawaj atz'amatzaj nojil teloq tis tuken qapatzam kachat. La fuerte ri loq'ob'al. Are ri qamay oj qas qa'an iwuk' qachalal. Are che su xoqi ko e pataq oración jo'nan che wechaq'ab' kinatzuyej are pa q'ij kink'ix in kacha. Bueno, kimak te k'ula xaq sin costumbre fue pero xrawxik che qaloq'oj qib' qachalal. E k'o ya xaq jujun laq kewawi. E kiloq' at kilaq taq le le qachalal. Un kuchar le jun kuchar le jun kuchar le kapela chik uxil sun wa kuyao. Pero wex kiyojo wach que kipa'ej un laq pa keb'. Se acabó todo. Palabra de Dios. En el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Amén.